بطيقة إيه قاش تشافامي ما خالد تبخري شياي نمتي قلت بشامو ماشي فامي يجيو تما بخريوزي بي دينا خويا من دوسوي ماي اوزي كيناي تشانكا تشيكو تشاكا كسار مشوا امرتا مشو قدام اخر بتيكي بكلا مش كان مجاد لغو من ديس جوني ما مش كان تشيزا مش كان متما نمتي ديدي انا فامي دي وينا توريشكاستي اوتا 지갑팔자다. 귀실가스타기라. чимашкаштым ягон капыт Да спаста назад ехбачана гончта хунакады жигабне случайно задаге. Мастик биди жам птеза мала. И ота чихали случайно балкас партов амара жазирка духбуй чинме гайраи Хукудо ишкаст биди жам птез. Теска. И ота я чеште эменден самла буги бутема Бтеша менде сатез. Это бest ма она михе гилянаку Hadi Emendeniz nameti. чай гумшаем джа эменден случайно кав на каденс